dumelang gape ke laki wa bua setswana se se monate gola botlhano gompieno mane la it's war ga e le frey ta ga ke iketlile ga ke boi ka diotse di sira sakere yanong boŋa ke motho le di furutsi mane ke rata maungo 2 days ago ke jele leungo le ke le ratang mo go maswe hehehehehe he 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 m m tswaforó ga ke koko fano ke bua ka di furutsi hehehe o itse maro wena. bona ke jele le unge le ke le ratang thata mane ke jele mengu ummm mme ga ke je mmengu o mongwe leo mongwe ke mabelanyana ke mabelanyana ke rata mmengu a maemonyana a fale gate ke dingwe di-a grade le itse gor le dik rakae di a grade mmengu o keo rekilen nngwe keo rekilee wa itse ke maketso a ke ntsana Ha ho tseno mo menong mengu di A grade ga di tseno mo menong o khona ho ja fela o le golfing abo sa ntshi ditlhale mo menong ka nna mongwe o koro mo mo menong mo gara ga batho le gone o go tsenya matlo yana mengu ba re ke A grade mm ha o tseno mo menong lo ngwala bo bedikile ba re ke ke nectarine eh nectarine ye tsweu na kgidi ditdiwotse mme ke a di thuta ke lone ga e bereke simala ga e tshwane le perekisengwe le ngwe perekisi e ga e bereke simala ba re ke a grade so sa bo felo ke le gapula teng le gapula ko ba re ke a grade kana ba ga etsho le gapule re le tloetseng fela rona o tla tlhoka siruwa o tladfa tá ka seruwa mo gara ga botsigo ga o rote ga o rotlo tla rota ye megatele ke la a grade ga le go tshwarise mo roto ga o taboge masigo man ke le ke le lone ke a leja leja mo go maswe jaano o no witwe go o amang e tla ro a bo o taboga mane o tlhoka serua mogare ga bosigo a manga ga e o a jele e o tla tshwega e hey, diperekisi hey, tse dungwe tse di tla go tshwegisa white nectarine ka e tshepa yanong le ungokile mengu mengu o ga o tsene mo menong man a manga o tla ee mengu e menge o tla tena go e, batlha tooth peak yanong le itse kwa tswang teng sabofelosa bofelo keise ke se rata mo go maswe ke metsi keratametsi ba gaetso keratametsi ba ba itse ba bona ba itse gore ke a krakae metsi ya botlokwa mo meleng tlogela mmodi juice tlogela mmodi khonkhuliding nwa metsi a go tlatse o ne sekono buya setswana se se monate re tla kopana gape mo beking e tlang o ne le mafelo a beke a monate na tenaate ne ke re go tlotlelela ka di a grades ga <laughs> di berekise mala dio <laughs>